Kipa min. Phat hoi le phat pha eipeh uva Pau Pathen thangvahna peu tin, tun lha phat na. Nangho na phat man lutah, hitia kei toh kihou dinga phat man lutah nahin peh jeh in, na chungin kipa thu kahin phongin, tun lha phat na kahin doh nom chu ahile, thu atamin ahinla, Singapore a um numei atamin ipi jeh a mi hi Singapore a um ham? Ipi hi nagel a nang hi Singapore a genthei tah a nanu napa nadalhah a hitia hi, sum le pai hol a nache a na um ham ti hi chomcha mipi hetthei a naseidoh ding hi kadeisah jeh a chu kihou hite tia kahin dei, kahin tem nahi. Kipa min, gilpha lou beh in thu nidangin, chule thu ti ho hi kabol kha lou hijeh in, chule kei hi ka o jong ngai hih in, hijongle adonbut dan kahung thip lou mai thei hin, hijongle nakihethem utin, Singapore a che hi alhangpi a hinge, nopsah jeh a che jong chu um nan na. Hijongle nopsah jeh a che vang hi alhomin, mi atamjo hi, langkhat a sei dinga chu, in langa kho a um a hijongle, ipi ham, nurse ham ahitou ahile, service tu cha cha teacher ho ham hijongle na. Eiho lang, Kukiland langa khu, alhangpi a lo hi tamlou ahi na. Nurse ho jing jong chilanga hi Singapore a hi umin, chutah jongle, atamjo umlouna pen hi insung support nom jeh na ahin, kei tua nin doh pen chu hile, kei ipi jeh a kache ham ti chu ahi na. Kei hi ahile, hinge, kei jong chu insung ka support nom jeh a chu na, atheng theng a direct a sei dinga chu insung ka support nom jeh a chu, chule, gampam a kache ahile mi kimanchah jong kamu ding, chutah jongle ken jong jildohna ipi kanei thei ding ham na, ti chu kagel jeh a chu kache ahi e. Aphai, aphai. Ale, Singapore a na um kal kum ijat lhing tam? 2019 a kana um pan ahi na. 2019 a kana um pan in, abana 2020 a chun kakile in, 22 a na, kahung kile kit na, tukum December hin, punlam a chu kum 5 hi ding tai. Oh, ale Singapore a na um sunga chu nanu le napa dinga thil phachom ipi nabol doh peh am? Thil phachom ti chu jat chom chom ahi na. Jat chom chom ahi in, kei hi langkhat a sei dinga, kapa hi um talou ahi na. Oh. Kanu nom tah a ka umsah a natong lou a na. Adammo hahsatna ka umsah a chutah jongle sopi khat le ni avat apa, hitia chu kaga kithopi hiche chu kabol doh ahi pen jing e. Aphai, aphai. Ale insunga hi ucha mi ijat nei uva? Ucha chu na, kei tumpi momo hi mi ni bou ahi na, pasal ni. Oh, oh, aphai. Kachunga aumin, kei bou numei kahi. Ale, nang hi koi kho nahi ham? Ha? Koi kho nahi ham, nakhomin ipi ham? Kei hi Lamka lang ho kahi na. Oh. Koite lang hoi. Oh, Lamka Koite ho nahi cha jeh a chu ba. Lasa hi nahi ti bol thei di dan he, aphai. Ale, Singapore a hitia genthei tah a naga um hi inlang ngaina nanei ji thou am? Inlang nalunghel ji am? Ti chu, 2019 langa kache a chu na, chulai chu akichapang in chule ka umna jong ahah in na. Hiche a vang chu kalung aleng in hinla, ipi ham, insung support dinga che kahi tah jeh a chu na. Lunghel jong leng kathuh in na. Hiche a vang chun henge kalung leng in tua vang hi Pathen jal in ka umna hi anom in, inlang a um a na. Genthei tah a um sangin, hiche laiya ka um hi inlanga ka um sangin, anom jo e, ajeh chu ka umna te toh kakitoh in na. Nom kasa. Ale, ngai chu kangai. Ale, Singapore a na um sunga chu nangin, insunga dingin, thil khat khat kabol doh tai, hiche hi kachoh doh e, insunga dingin aphachom kabol doh e, ga ti thei, nanga kona, genthei nathohna a kona mi in kitilkhouna anei thei ding thei thil nabol doh khat le ni in sei te mo le. Chuchu kabol doh ti chu na, ipi ham, aneo jo kihi in, tah jongle, insunga na, i u te ho sum akithot jin, amaho in abang le gari ham achouvin, abang ham le imun achouvin na. Hiche chun akimangcha in, keima personal a kiti le, hiche mong mong chohdoh ti chu neo neo chu le atam in na. Apun lama sei dinga chu amaho kithotna amaho in, hiche chi ti a hi, atu khom uva achoh u ahi na. Achu hiche pen hi aum thei hi, thil neo cha cha vang chu atam in na. Ale. Hiche chu ahi. Aphan, kipa umin, hiche chu tan tin, la lam in ga lut kit le hen. La sah hi na thanop jia na sah ham, ole, keima hi Pathen cha khat kahi in, Pathen vahchoi la hi kasah dinga lom ahi in, vahchoi dia lom Pakai ahi in. Ka vahchoi lou le ken ipi kabol ding ham, tia na gel ham, ole, loi le pai in, abol man a hi kibol le phante, tia hi na gel ham. Na question chu hoi na. La sah hi, keima kanu hi na, mi la sa mi ahi na. La sa mi ahi in, hijongle insung genthei jeh in, ama jong imacha ahidoh tapoi na. Achutah jongle kei hi, henge langkhat a, Christian khat kahina jeh a chu, Christian khat kahi ahile Pathen in eisem lo pen chu ipi ham na. Pathen a dinga kathi kah a kabol doh thei hiche chu khat ahi in kakigel na. Achutah jongle keima hina mong mong a chu la sah hi kathanom ahi in, hinla, kathem hi in na. Hijongle kathep lou vang a chun Pathen in o eipeh a ahi ahile, kathi nung le na. Kathi nung le, ahilou ahile, ji le cha kanei a, katu kacha in, o kapi, o kanu bon hitia hi hinkho namang a, kei jong ipi ham boldoh inge tia, kei a kona kihilna anei theina diu a na. Sah jongle Pathen in, akiha bol te chu phatthei boh in na. Chujeh a chu kathanopna chu khat ahi in na, katha jong chu nom in kathanopna jong chu khat ahi in, chutah jongle kasei tabang a chu, ithi nung teng le, itu icha ham in na, kihilna inei theina ding, ei a kona Pathen ahin hetbeh a, chutah jongle, i la sah a kona chu meithai chaga ahilou ahile, Pathen langa lhasam khat le ni na, ana ngai a, o, na la sah chu hiti ahin ti theina ding a na, la sah hi kabol ahi. Aphai, aphai, kipa ume. Ale, nangma lyrics um tam na la sah na hi? Lyrics ti chu um nailou chu. Tua hi ka kigot ahi na. Ahivanga gal a tu toh ipi toh, tua got vang chu ka kigot ahi na. Singapore a ka che lona pen jong chu hiche cassette bol ding ti ahi na. Ka kigel a ka che ahi in kum lhun le hin bol ding ka ti hin hin la. Ipi tabang hung hi them na ka plan vang hi, a success dingin ka gingcha tapoi na, hijongle success hijongle phat khat ding le vang chun na, ka bol ding ahi e. Oh, aphai, aphai, kipa ume. Ale, la hi duet hilou na changa na sah hi ijat na sah doh am ole na changa hi na sah doh um tam? Ka changa ka sah doh hi na. Tua hi shooting bol nailou toh hin, sagi baha, get baha, ahi ta e ka sah doh ka changa na. Oh, aphai, kipa ume. Ale, nang hin la hi nan sah ta le, mihem hi eiho society a hi, mo mi lhama i um teng le, i min sit jong le, min i ja gel pon, a ki viral pon. Atua hi lasa khat kiti chu, Pathen vahchoi lasa khat chu, lhepna tampi kithoh ding ahi en. Sam lekhabun lhepna thoh hamham chu anunnom ahi, ati banga chu. Lhepna tampi na thoh diu ahi nangho hi. Gam chom a um nahi uvin. Chujeh in, lhepna ho na thoh kom jong leu, lhepna na chunga achuh kom jong le, ei, kei hitabanga chonthei kahi poi ti a lunggel hi nang le nang na kinei ji kha na am? Chuvang chu na, la kasah til a vang chu hinge chapang kihi toh na. Lhepna chu hat mama jing e, lhepna chu ilha kom jong um in na. Hijongle Pathen a hinna dihtah kanei a na. Kanei nikho a konin, ipi ham kalungsung a hin Pathen ginna khat hi kanei in na. Hiche hi kabol a le kakamchang a, Pathen min hi kimoh pat pat thei lou ahin na. Ikamchang a Pathen ipat tah ahi ahile chun eima hinkho man dan jong kitup angai jin na. Achutah jongle, mi hin vet dinga chu, ila sah Pathen min ipat toh, ichon dan chu kitup angai in na. Hinlah mihem kija a kihi jeh a chun, ipi ham, akichamkim jou hih in, hijongle kajo chan a vang chun, mi a ding hijongle keima a dingin vang na, Pathen henga katao jingin, chutah jongle, hin ding dan, chon ding dan, Pathen kadong jingin, Bible kasim jingin na. Hiche chu, mi het hi hen lang hi hijongle, ipi ham keima personal a, keima lungsunga na, kona hung kondoh a giltah a, kagel a Pathen la kasah ahi jeh a chu, Pathen in kachonna toh kala sah hi, ipi ham kacha hi kalung atuh e, eiti theina dinga kati in na, kajo chan a chun kitup tah in na, hinkho kamangin chutah jongle, kasei tabanga chu, cham vang chu kachamkim hih in na. Bol in vang kakibol e. Aphai, kipa me. Ale, nang hi kum ijat nahi hitam? Nakum hi. Kei hi, ni vele chun khan jong ni sa mai thei hi na. Ahivanga, ipi ham Pathen jal in, ipi ham mi chu kipha liu liu hijongle, i themkhat i tahsa hi aga kikang in ahile na. Hijeh a hi, min i vetna hile, milen tia khu i han mu in hinlah kei hi, October 2, October, date 15 le kum 24 kahi deh hi. Oh, aphai, aphai. Ale, eiti ngaina chu chapan a na chapan ahin. Eiti chu hepa un eiti thei leu dan na um doh in kiphat lap um leu jeng in. Kipa um in. Ale, Pathen vahchoi le sa nahi tah jeh a chu, nang chu, na pengthah poi katin ahipon, pengthahna dihtah nanei tam Jesu Christa a? Ajou a kasei tabanga chu na. La kasah til ho avang chu, ipi ham kamo thanop nop ma kasah ahin, ipi ham kala sah ahi lou le, ipi ham kakamchang a, kaphondoh ahi ti kana hepon na. Hinlah, ipi ham, pengthah kiti hi eima changa jong kipengthah thei in na. Hiche jeh a chu, ipi ham kachon dan kalamlhah hi, adih lou kahin kihetdoh in na. Hiche jeh a chu Pathen a hinna dihtah vang chu kanei tai jeh hinlah kasei tabanga chu mihem hinan ilhahsam nikum atam in na. Hijongle hinna dihtah vang chu Pathen a kanei tai. Oh, kipa um in. Ale, nang chu, ikhat camp ho, ateng le, ipi pi ho, camp, chapang camp, ti daham, khanglai camp, kiti ho, a pengthah lou, nangma kigel na a kona joh a di tan chu, na pengthah chu. Kaneo lai 2015 kum 15 kahi a chu na. Evangelist Lilin, ikhat tua Gamphajang na. Gamphajang khel kihou ka khela khu, alai khu achengin, ama thuseina a kona chun, ipi ham, kana pengthah in hinlah, ka pengthah jou a jong chun, pengthah hi ipi ham, dihtah chu kana het nailou jeh a chu chonsetna jong tamtah, kana bol in Pathen deilou lam in jong na. Ahinlah, kasei tabanga chu, kahung thei dom a, khu ham ase pha, phatesel a kahin hetdoh a, kona vang chu na. A kona vang chu keima tah kakigel lhah, athah kakigel lhah na. Kathah pengthah kit ahi e. Oh, phai, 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 kipa um e. Ale, chuchu hitan tin. Ikhat, education qualification hi mipi het dinga naga sei thei di. Na lekha simna hi ichan gei na sim ham, alhom atam pa chu thu chu min tin. Na loi na pai jong chu na umkhompi ho jong chu helou tampi um den. Ahinlah kei lunggel in Singapore a um ho hi lekha them jeng dingin kamo tahsan in. Atamjo hin sappao na ha tho uvin. Na vlog ho iga vet le sappao jeng na tho in ka ngainom thei lheh jengin. Na education qualification jong kana het nom ten jeh a chu nang jong ka houpi nom in tunin education qualification dola hi neokhat mipi jah thei ding anin sei ding. Ga, kei hi insunga, insung genthei kahi uvin, chule background jong kisuh lou kahi in na, thengtheng sei dinga chu. Background kisuh lou, chutah jongle kanu hi mi tobang talou ahi in na, mi tobang lou kiti le, kanun ja hen lang hile, lhasi mai thei hi in na. Hijongle ipi ham han lung hi hithei talou, hijeh a chu, adammo hahsat ni ho kum le ken, kana vetna neo a kona kana sin hijeh in na. Hiche lang lekha sim lang kai vang hi kana bol hi in na. Singapore a kache theina ahilou ahile, sappao katho theina hi Pathen jal le kaha kibolna jal kalungchang jal ahi in na. Keima hi nan vang imacha thepna hetna kanei poi, kana sim chu, kana sim nan hijongle government ho a kana kai na. Class, sei dinga chu jachat um hin hijongle neidoh hijeh a chu na. Kasei got hi in lungthim na chu, kana sim jat mong mong chu hi ahile, class 5 chan kana sim ahi. Oh. Ale, eiti hi lekha jong kisim thou a, ahinla India sung pumpi imu louna jong tampi um, North East pumpi. Ahinla nang chu Singapore lam pehpeh gei naga phah jou hin, na lekha sim chu nasei le alhom lheh jengin ahinla. Mi Pathen in atun teng le amu lou lou ding jong amu hen. Pathen in natun ahi ti ding ahi mai jin kipa amen. Ale, chun Singapore a na um sunga chu, mi in a um nahi uvin mi lungdei khol ding hi nangho hin na focus pen deu ahin. Ahinla nang ham naloi ham khat tou chu hung chavai tale, hung duhdah da tale, nam jouse, eiho nam jouse nasuhminset thei u ahi jeh chun, kitah tah le kidih tah a Pathen gingpuma hinkho nahin man jeh in kakipah in namin Pathen kathangvah in. Ahinla tun, nang jong mi in a um nahi in free time sot tah a kihou thei lou ding ahin, acheng chale jong thu tamtah isei thei ding ahipon. Ahinla keiman kagel khamkham tun lha a phat manlu tah nahin peh jeh in kakipah in. Ahinla tua kala sah hi kahin sahdoh lah a hi ngei kasah pen le kahinkho atongkha pen e nati khat, a chorus khat le a wording khat nahin sahpeh din kadeisah e. La pen kasah lah a hi na. Kangai chu ngai nom soh kei jin hijongle, tu tha a kahin sah hi tua imi toh kasah hon khu na. Hichu khu ngai nom ahi, ajeh chu kangai nomna khu ajat chu min na. Athuchang khu kasah in, kala sah lah dinga chu, kachanga kasah na ho vang chu hile kangai nomna in hijongle, hichu tua keini kasah khu. Chu kangai nom pen hi ding e. Ale, cheng khat cheng ni beh ga sah lha di chun na ngapchat lou na. Kan sah thei hin na hijongle, a track nga kan sah di ham lou le, okay va ham, ilou le ipi ham. Ai, a track nga hijongle, a track nga hijongle, okay hijongle, ai ipi hile nangma dei dan dan in, a chorus khat le wording khat lungset tah in mipi ngai ding hin, kei chang le le ngai di pon, YouTube ma kin post di hi jeh in, nangman ngei tah le, Pathen loupina dingin vahchoi la chu hin oi lha le chun kipa um inte. Track vang hi na. Ala, keini sa kan jui tho di ta chu, ati lou a hile. Ipi hijongle kho poi. Kan tho lou le. Hi leiset gam hi. Kisa nom jongle nang dei lhenna dungjuia chu kan sahpi di hi tante. Leiset gam hi, i kholchil lou gam, khun sotna i che, na tiu gam hi la. lou, Pakai jin asei, i tonsot gam ding. Sana le sum mantam a kijem ahi. Jesu tahsan te lenna gam ding chu, o iti nop tante, nitin genthei umlouna gam. Hey, kipa me la ngei ta. Ache la chu koi sem ham? U Gogo Hmar ahi e. Oh. A Kangpokpi ahi. Oh. Ai. Aphai, aphai. Kipa umin, ahijongle tuni lha a nahinkho thusim hen lang, doh dinga kilom. Cheng khat cheng ni idoh nauva, doh lhinglel, doh hai um le, phat kit teng le ibol diu hitan tin, tuni ni phat na, ikithudoh nauva, na phat manlu tah nahin pehdoh jeh in nang jal in Pathen kathangvah in, tunia hitabang video semna a, amasa khatvei kahin seipeh a, na phat nahin pehdoh jeh in nang chung kipa thu kahin phongin, tunia na video hi mipi hon ahin vet ding ahin, H Kakai Official promote nabol nom le nang thu hin tin, promote nabol nom lou nang thu achaina khat nangin sem tan. Kagil pha lou ve ahi na, hiche tabang thutuh ahilou a ni, hitia la kisa hi, kamanga jong kamat pha lou ahin, kei chun ipi ham, nan sei jong chu ipi ham simple tah a kona mo gel gel ahi na, hijongle, kipa umin, imacha kahi lou vangin, thudoh na het nom na nei jouse nahin dongin ken jong donbut ding bangin hin donbut jou hijongleng ahi kham kham a kan donbut thei jeh in, masapen in Pathen kathangvah in chule, H Kakai Official na. Hiche channel hin ho jouse in, kathusei na hona seikhel hihen lang ipi hijongle nei ngaidam uvin lang chule ama channel jong hi, like hen lang share hen lang ima jouse hijongle, nei na bolpeh uvin lang, ama jong, ama ngailu jousen jong maban a jong, ana support to jing uvin tia jong chu, achaina dinga kahin sei ahi e, kaseikhel jouse Pathen minin ngaidam kahin thum e.